kaham ke khanadi viral video link description rijak abo sikang kaham ke nadi hinkai norok o video buji manai description link rijak o video sikang nadi abono tei tabuk police rok natuk tongo je viral video snamnai rokno chini phajinte chung chikonjas update rinai Pulia sikang norok no kaisa kok siknai kaham ke wan sugi nadi chala buri tonglakya chalakya mane khai khorokni ni kasaro A to Z engka buji nadi angtamno sananai asuk open khai saiman galak Olo A to Z khai toma jora parani Bwrwi Manjakha hinkai abono waisa photo camera video snamui YouTube Facebook WhatsApp abo kahai jaga rok viral khakya hinkai tamo abo belaki samung kaham khakya neida wansuma kalai a jora je tongai manjakne chala eba burina viral khayi tamo purup rima kalai eba phurungmada kalai abo borokni life no nosto khaima kalai ada wansung nadi akogno abo kahai thanai salo lengtani lal sorawo khorokni A to Z khai tongai Manjakha olo joto jaga YouTube Facebook WhatsApp khulukani se a manjakmani video mang aro viral video nai ekdom ang chajak liya abo tamo hinkai bwrwi simida sak phalma kalai eba bwrwi simida borok saya bwrwi simida Tonglai Manjak tamni hinmale video jaga bwrwina mang bulakya toklakya chalakhe kaham haida Bono khai bulaya sudo bwrwino simi yak tisai bulakya norok baksa o viral video nugjak engna haipono je nugya rok nane musungkai Facebook link description rijak aro habui nadi chini Facebook page ni phachingte video jaga chung mukhangle phonukmaya blur khaijak te chung Facebook ni o viral video no datino delete khairinai abo sudo norok bo kaham hamya bujima di hine phonukma se te video no pathak jora kaham ke nai bisini ko buji nadi sabo chayatong Jaga engka lengtani lal sora abo mono area ni under norok hinkai viral video nugiman kana kaham ke pulia chalate buri agini simi contact tongo eba sinijak ola borok teruk kokse bukamani alka wansuma A to Z wo kelek thanga chalate buri khoroknai ni kasaro abo kahake chala buri bukha kaisa milima bagi ola borok decide khake A to Z ni bagi a jora chala buri nok khungsa thanglakya tangi thanga abo norok kaham ke saimano aboni srapsa ola parani borok saimani nogo thangi nachum lakya a chala buri no hinga te tamo sanai parani CCTV camera bai abo kahai rok yogi mane hinai ta wansukti parani borok nachum laima jora abo kahake mokol buskango dadak sidak manjagi herika chala buri olo chala buri no romui phatro kari to buka aro baksa borok gana gini jetongnai phone camera chagai video photo tisalakya baksa ba burino khanai rok sachige lathi roi bulakya o burino phiaba o chalano kai tangi buya abu bo sanai video ni laswang video ti sama jaga aro khorang khanaka tabuk neng viral sinai nonote phiyogya abo kahai kobama kok sajaka o manjangnai burino te norok bo joto nugui saimanjak asuk ang sana nangalak a kokrok jodi nainamu sungkhai chin Facebook page habui naimano Piaba o video footage ti sama jaga sudo burino simi camera chagai video viral khajaka aro bwrwi bai je tongai manjane chalaka biang Kharjak bonakai tangai video camera chagai viral video jaga phunuk maya eba nugya hinkai ang sauna abo tangai chalano kai camera chagai viral video phunuk maya kaham ke khanari o bwrwi bai je tongai manjane chalate camera chagnai borok sinijak aro te parents bo tongo haipona ang parents no mention khana thangya olo jora phake abo joto sajanai te chini aro jotoni list no sopajak abagai nijini borok je tongai manjane a chalano kai respect kamanani eba lachimuk mana kirijagai viral khaya camera tisaya sudu te khoroksa manjane bwrino kai borok kalai eba borok chikon nugai bono simi bujoto dol camera chagai video viral khajaka tabuk jotoni aro viral video sogijak lengtawo chala bwrwi Manjakha eba Tonglai Manjakha chala bwrwi abo kahake olo viral video nake sudu manjaknai bwrwino simi phunukjaka full video jaga chalano phunukya eba huitonika hinkai aro viral sabongka chalada bwrwi tabuk norok no kaisa kok sauna kaham ke bujiwi wansung nadi Tonglai Manjakha jaga sudu bwrwi simida chaya eba bwrwida tongna ringya chalakai kuno rong eba chaya khayada abo engka chala bwrwi same x borok abagino nok bisingo A to Z ni bagai kok sabui thango olo parani Bwrwi Manjakha phiaba abo kahai rok a Manjakha jaga no kaham hamya kok se pairimano tangi te bwrwino simi viral khana nangkha Tonglai Manjakha viral video jaga chalano phonukya tangi hinkai bini respect kamanai te olo lachi jangnai hinai aro ang sanai tamo chala simida respect kamana kiri eba lachina rungba bwrwini respect kamaute lachi mungman mani abo ke tamo sak nangya borok chikon buni borok hinida viral khaima kalai chala bwrwi kok sai gochila jangni bagino borok khorokni tonglakya olo Manjakha pakya hinkai abo tamo bwrwi simi hamya chaya engka haida
chalake kuno chayase khaima kare amti dia olta borino simi bola kya tok lakya sinal sanamai video viral khakya abo tei tamsanai bona hengai khorok nino body phurungdi khorok nino viral khadi mane khai abo kok bai kok sajagmani se tangai borino simi target nana nangba viral khaima jaga nijini manai eba nijini bai engai tongkha hengai a jora norok sabono viral khaikemo wansunadi tangai hengai kone hamjage tonglema jaga ola manjaka haipono borino simi yakti se bola kya chalano kai kebo kuno khaya tamo style abo sudo buri simi da hamya engai manba chalabo tona ringyani bagino tini manjako a bagai bona hengai khorok nino bona nango viral khana hengai khorok ni chala burino khadi khoroksano simita khadi nijini borokai busuk jorate kahamba asuk je a chala borok kaham hengai tangai tabuk manjak tongsa joto janjani borokno simi kaham nukjago abo kahake viral khaye burino lachi rekha eba insal riwoi tamo manai jodi oburi tabu lachi jagai kono mungsa angka hengai sabo manjanai sana tangke je viral khane borok se manjanai a tongnai chanele manjagalak wansunadi a kogno tei laso abono sanai tabuk je video viral khane rongno police natuk tongo hene chini aro information chopakya tangi hingai viral khaimani kaise limit tongo tabuk obborni live no ateke viral khai insal riwoi boni live nosta khanani saboni right odikar tong wansunadi kisa akogno abagai buri police ni phajengti tabuk je viral khane jotono romna bagai notice rohorjak tei chini aro je viral khane roni mungbo list hokpajak abo olo next video update risinai video no last pathak jora naima bagai belaki hambai tei video no chajak tongke share kari di ani kok sama jaga chaya sajama tongke nakar sano norok jotono hambai।